Ja, en dan moat je hjir even keare eigentlik. Keare? Ja. By Revalidaasje Fryslân yn Dokkum wurde alle wiken sa'n 70 pasjinten holpen. Dy kinne tenei oer it rollator en scootmobylparkoer om te oefenjen. Mar se kinne ek yn de tún oan it wurk. Ja, dit is better. Dit fielt folle better. Ja, spanning fan de rêch ôf. Ja. De minsken dy't hjir yn Noardoost-Fryslân wenje, binne toch minsken foarnaamlik fan it plattelân. Hat sels in gewoan hûs mei in túntsje faak. En bin ik dêryn beuzich. En hiel faak ast mei se oan it oefenjen bist, dan is it ja fan ja, mar hoe doch ik dat dan? En ja, mar dat kin ik net mear. Ik kin net mear yn de tún wurkje. En dan is it moai om te sjen dat it best wol wer kin. Soms moatst wat oanpasse of soms kinst oanleare fan hoe minsken sich better hâlde kinne. Hoe is it om hjir yn de tún te oefenjen? Ja, dat is wol goed. Ik kriich krekt goede handfaten fan myn ergoterapeut. Want ja, je stean der sa faak bryk en skeef dat je der gjin erch yn ha. Dus dit is in stik nofliker, sa't ik der no by stean. Ja. De revalidaasjetún is in unyk projekt. Yn de gewoane finansiering is dêr gjin romte foar. De tún is dêrom mooglik makke troch Stichting Steunfûns Sionsberg en Freonen fan Revalidaasje Fryslân. It heakket in soad ta oan de gewoane revalidaasje. Wol dit wat, it skoffelje? Nou, dat giet bêst hear, op dizze manier. Mar ja, ik wit net hoe lang ik it folhâld. Het is mar krekt, ja, ik bin it ek net wend. Ik bin oar wurk wend, dus moat mar sjen wat it wurdt. Maar is dit ûnderdiel fan jo revalidaasje? Is dat nuttich? Ja, tink it wol. Kin je toch noch sjen wat je dwaan kinne. En ja, moat mar ôfwachtsje oft it wat wurdt. No steane jo no bovenop 'e stoepe. Ja. Der is gjin ôfrit. Hoe dogge jo dat gewoanwei, as je dan de dyk oerstekke wolle? Ja, leave, dan moat je in plak sykje wêr't je der wol oerhinne kinne, hè? Dus dan moat je even in pear meter omrinne sa no en dan? No, sa, dan, ja, dan al. Dat hoech ik dus net, mar by wize fan, as de minsken dat moatte, dan is dat sa. Mar soene jo hjir de stoepe ôf kinne of rinne je dan echt om? Dan rin ik no om. Ik sis, ik bin no krekt hast mei holpen. Mar as ik normaal bin, dan kin ik hjir wol by del komme. En even draaie. Do kinst me wol, hè?